Берүүбүздүн алдында жаш обончу Жеңишбек Шамшиевке сөз беребиз. Жеңишбек азыркы күндөрдө Ош областындагы Өзгөн районунун Сагындык атындагы колхозунда эмгектенип жатат. Кымбаттуу замандаштарым, элим комсомолунун даңктуу 50 жылдык юбилейи менен сиздерди чын жүрөктөн куттуктаймын. Бардык советтик жаштарда эле менин да бул майрамга даярдаган жупуну белегим ал комсомолдор аттуу ыр. Азыр ошол чыгармамды аткарып берүүгө уруксат этиңиздер. Hakikatка şiiretilgene biz algırı kuştay tapma gelgene biz ır jaratıp kırgız alatosunan kamsamıldır gelebiz biz barabız komünizm kaykını jol bizde bilim bizden akıla kayrat bol bizge barı koşulusun bütçer şarı alga baskın ey komsomol mekenesi ceresi biz komsomol kommunistliğiniz bize komsomol bütkürübüz kanday işler bolsa day komsomolduk saltoşol biz barabız komünizm kaykını jol bizde bilim bizden akıla kayrat mol bizge barı koşulusun bütçer şarı alga baskın ey komsomol komsomolodun kolundan ne büttügün komsomoldur niye çıdap bütbügün komsomoldur ulum işli emgekte Leninçi komünistçi işlegen biz barabız komünizm kaykını jol bizde bilim bizden akıla kayrat mol bizge barı koşulusun bütçer şarı alga baskın ey komsomol